بليز مين مصورين؟ انت خالد، انت خالد. يلا. يلا. Let's start with this. Yeah, okay. يلا. هلا هذا الشخص فلسطيني. Palestinian guy. دائما محاصر. He's always restricted. يعني وين ما كان. In any country he's always restricted. هلا نحن هون مو هدفنا لا نكون باي مكان، بس معنا مفتاح As you can العودة. see, it's the same thing. You're returning key. يعني نحن بهمنا بس نرجع على فلسطين، يعني افتحوا لنا الحدود، ما بدنا اي حدا، ما بدنا بس they مساعدة. want for the borders to open and they go back to their country. They don't need the help of anybody, but just to go back to their country. المخيم اليرموك وفلسطين في كثير دم عم يصير. And you know Yarmouk compound, the camp? Yes. Because there's a lot of blood. Yeah. بسبب الحصار. بس حبيت أعبر إنه فلسطين دايمًا بعيوننا، ما بعدنا عنها. Always, Palestine is always with Thank you. هذا شو؟ مين رسم هيدي؟ مين رسم هي يا شباب؟ شباب هون مين رسم هيدي؟ ايه شو؟ شو؟ انه هون كان في ولد عم بتمرجح فطخوه قام صار ينزل، اجى الولد الثاني شاف زعل. A kid that was swinging and then he got shot. Okay, and then another kid came and he started running. So she had witnessed this. انت شفتي هذا الشيء؟ Yes, she has witnessed this. Yeah, مين رسم هيدي؟ هي على الهجرة بالبحر. هلا صارت هي كلها الأحداث، يعني هي الموت. كل اللي عم بيسافروا بالبحر بهجرة غير شرعية عم بيكون مصيرهم الموت. فصار البحر هلا بالنسبة لكل اللاجئين symbol of death. But it's not actually. It's, About the sea, the Mediterranean. It's more, most of them, they're dying. Yes, it's not good solution. هيديك شو؟ هيدي الدواميس. This Palestinian camp, all of the most of Palestinian camp are surrounded by a circle and circle and circle. There is many secured circle. احكيها بالعربي. احكيها بالعربي. انه المخيم محاصر داخل حصار، دائرة داخل دائرة داخل دائرة داخل دائرة. These circles are restriction layers. تعدد الأطراف محاصرة. Restriction layers. And this is the book for learning, just for learning. فقط احنا بنحب العلم. العلم But is they the care basic. for, but they care for, and he put it inside the circle. Yes. It's a way of the restriction is learning. Okay. This can break these. Yeah, they walls. care for learning. And still, they can learn even if they are restricted with many ways. Are these birds like? This شو اسمه حواجز بمعنى حصار، حصار، Yeah, all of them. حصار داخل Checkpoints, حصار. checkpoints, a lot of checkpoints. Checkpoints. Okay. Yeah. عبر أنت بالعربي خالد. ما انا بخلي. هيدا شو هيدا هون؟ مين هيدا؟ في سمك هذا. طيب هيديك اللي this one, yes. This one. لمين هيدي؟ السياج، السياج بيعبر عن فلسطين سجن عن سوريا، ونحن الأشواك السياج. شو قلتي؟ عيدي عيدي. حصار يعني. السياج البراني بيعبر عن فلسطين. هيدا؟ ايه من هون ومن هونيك. من هون ومن هديك الجهة. والسجن اللي بالفلسطين. سجن وبراتو سياج، يعني محاوط من جهة. Okay. هيدول شو الأشخاص؟